Komisaun B Parlamentu Nasionál husu polísia komunitária sira atu sensibiliza hamutuk ho líder komunitária atu konsolida joven sira. Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál, Deputadu Natalino dos Santos, hato'o kestaun ne'e liga ho kazu joven mane ida ne'ebé hetan sona husi ema deskoñesidu iha Gruta Golgota Comoro, iha tuku 9 kalan oras Timor-Leste, tersa-feira loron 10 fulan Juñu tinan ne'e, bainhira vítima ne'e bá sosa lilin hodi bá reza iha gruta refere. Entretantu, kazu sona malu la'ós de'it iha Dili, maibé iha dalan foun ba Ainaro nian, ema deskoñesidu ida lori kilat anin hodi tiru sidadaun ida. Mas ita alerta para oinsá forsa polísia, liuliu seguransa interna, atu halo vijilánsia, atu ba fatin-fatin sira ne'ebé ita haree riskus de ameasas ba kriminalidade iha ne'ebá, polísia atu tau atensaun. I depois polísia, liuliu polísia komunitária. Sira-nia papél ida mak oinsá sira agora sensibiliza hamutuk ho líder komunitáriu sira atu sensibiliza, halo edukasaun sívika, para depois populasaun sira, ita-nia sidadaun sira, joven sira ne'ebá atu hatene sira-nia knaar, liuliu ba iha, hanesan sidadaun tenke iha sensibilidade ba nasaun. Liu xefe suku sira, xefe aldeia sira, hamutuk ho OPS sira, para hala'o sira-nia servisu, konsolida ita-nia joven sira, oinsá orienta ita-nia joven sira, karik iha ema, iha fatin sira ne'ebé kalan sira tuur, xefe suku sira, xefe aldeia sira bolu atensaun ba sira, xefe bairru, xefe juventude sira bolu atensaun ba. Maibé krime tetap krime. Agora, asidente ida, ida sona malu horikalan. Iha Ainaro mós akontese, ema liu husi dalan foun ne'e, ema lori kilat anin tiru ita-nia ema sira ne'ebé mak liu husi ne'ebá. Ida-ne'e mós ita lamentavel tebes. Tanba ida-ne'e ha'u bolu atensaun, hanesan membru Komisaun B, ne'ebé trata ba asuntus defeza seguransa, bolu atensaun ba PNTL, liuliu ba forsa sekreta sira, SIP sira atu haree, SNI sira, sira tenke haree sasán sira-ne'e, identifika informasaun sira-ne'e, depois bele fó informasaun ba polísia para atu halo atuasaun. Tanba ne'e nia alerta ba komandu PNTL sira tenke intensifika servisu patrullamentu iha tempu kalan, liuliu iha área risku sira ne'ebé sempre mosu problema. No tenke halo artikulasaun ho líder komunitáriu sira, nune'e bele asegura pás no estabilidade iha área sira ne'ebé kategoria risku ba vida. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.